IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Mariknan tiya panakitit tiya drum iti San Cristobal Dam iti Iliasarat Ilocos Norte. Iti panagaturong ti IFM News iti nakamat ka lugar makita nga nagbabanda to'y gate iti dam ng adapalang tirumar nga ako ba sarenda iti Manalon iti nadakamat nga barangay iti agdama Idola Bernard no awan iti tudo nga mapasaran ket baka nubuwabanto pa no madalunan iti kangitingitan iti Calgao iti masungod a bulan ti Abril ken ti Mayo mangnamnama dagiti mga Manalon iti nakamat nga barangay nga makaunay pelaing dato susaranda nga supply aging gana madalunan ti kangitingitan ti nabara panyampuna iti deklarasyon ton ti pag-asa nga dry season iti agdama ket na lang tupelan iti mulmula ti Iliasarat kas iti pagay ken iti mulmula nga natnateng nga iti agdama ket makumanay pa yung supply aging gana itinda panagapit iti rato may bulan iti Abril sigon ti LGU Sarat adamaten iti solar powered water pump nga naiwaras do pa nga barangay iti Balasyo ti Carayan nga kangrunan sa pulan supply danom iti reto nga panakaliknan ti epekto ti drought season iti bukod tay nga lugar. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak.